Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango ba be dongo lasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu la bonba wenge di malalanga kalata Mateyo be pasi samba miemba boti adom na mitanu na tena mwaba. Biana di malanga mo esele biso jongele tete loti na same arabi na poinde nyotele wana arabi na poinde nyotele wana dima bopon jemba wa na ounde wa Yehova loloba bebo lobongo bebo temba nasi mabwa iso kama koma napoi jue lewange yalunge na mabule ya nende na sangwa lunge sunyo telemba esuka demba nasi mabwa ison kama koma napoi juwele wange yalunge na mabule ya nende na sangwa lunge sunyo telemba esuka emutudu na bipena onyola loba dewa wetobo tobo nyola nikande na sibise no nyolo opo poso wadikom ebanjana nasi mabwa ison kama koma napoi juwele wange yalonge amabole ya nende nasa ngwalunge sunyo tele baesoka temba nasi mabwa iso kama koma napo juwele wange yalonge amabole ya nende nasa ngwalunge sunyo tele baesoka. Alléluia. Mateyo bepasi samba nyemba boti adom na mitanu na tena mwaba ute netila benna binyo nongo janga mene na batopedi bamudi balubangu bena bamapo na binyo na mbota midongi nde oteten ba bende njo ikwany lo mende jemba babo onyola bipuma babu batu bina bapata binyengen ungengele tomangulu ungangadie nikande bweli babwamte bomayano nde bipuma babwam nde bweli babubi bo mayande bipuma babubi bweli babwam bo titina boya bipuma babubi to bweli babubi pe bo titina boya bipuma babwam bweli na bweli bo simaye bipuma babwam bo makebe bo pimbabe o weya nikande lomende no jemba babo o nyola bipuma babu. Amen. Bona tete na bona yeye.
Langala ninya ya ipasakalati. Nike mongwane biso owele bi ana longe di mabaise jangame. Di nonge jangame nanje na jeno esi pimbea onyolandima misomasu. Ipasakalati emabotea pende tobo na tu telebisona dinonge jangame. Ibanja uben bato piribam di balo bangu. Uben bana balo babena batiti bana balo ba. Uben Christian yena ititi Christian. Nyena imaliele. Oidu sabe. Yena na iwele kopasto. Nde ititi Christian. Munaloba angame mbia nika nyanga mempe bola modi bie na asipimbise momene. Nje na ya bole na moto abe Christian. Abe mtudu. To na abe mtatedi. Yende kao. Nyabe nela jala tanena ya la luba. Na senga nela luba. Mdesi, mnyosi, mbamba, malo, minda. Nanika matiti mambo mena bana balu baba matinga meno. Unyola nikande umulomo sango ninge ya dipenye enenete mapula pena buangabo bolabe. Na nika ibombe. Bona tete na bona yeye. Mudi musangi mwena monde matimbisele biso Christian. Mopende mongwane biso nadi tingame. Moto ena pona jongelela bwam. Abotea ini bena bole atete. Nde mambo mawase malondo mo. Nde bepule di bawase bilondo mo. Bitimba diele. Bitemedi ba lunge otete na muloma Kristo. Mota Kristo wanga membe ipenye na jokwa nongo jangame. Nani nyaya mambo isi bambanemo. Ibanja asolonde umwemba unyola mpuli mwabene jala tanena tete. Enpetena bikengan bimo ubuso bima wiyemo o matongo bisanga meno weyamo angamende samba bikengan dialongo dilambite wa kendemo. Bona tete na bona yeye. Jakwa neso tete na ale biso obi ajemba tete na midongi njika mo mi bende bukate eyobwa mdongi na mbota mdongi ndi mena me otete na bu njo ikwanyi na nika nyongwane midongi na mipote na njeye na ititi mdenge mwao iyabe midabe nde eyalaloba yena bwe tongwe na bibolo basu tongwe na bipuma basu dimende jimbabele na etokem nde na mo tete nyana mo abi nde di bende mbaki na bwele na bwele bwe na bo sima ye bipuma tosoba ye nde bipuma babobe umenene tata kebe odijanda ibe penyana disitinge bisomo mene onjene titilunge bona tete na bona yeye nike bolipe biso epolo wele sonta nena wino kusamu di wenge lotite jango akiele ubolo nemo na jani
jana bisomo mene na jala tanela su na mudimu sangi disi kusato pause momene. Jala tanela su na mudimu sangi disi kusato pause momene. Momene tete anamse yalau ongwa ne pebiso odibangane mudimu sangi ulungela sula bunyate unala Yesu Kristo sangu. Amen. Tete lobala lunge masomande na mawani ano uwa onyola bunbunya bande di weno jabe ya biso na o nyola iwe ya lunge na mabola wa masoma onyola yene ya la tobo tobo yena emabile biso obi ya be jangwa tunajana ne biso momena di bangane mdim sangi mutike be biso muledi utangala sula bunyate ongwane biso obi ya jemba utetina mlon midongi mititi midongi mambale usunga biso momene nde na sunga mine midongi mi pepe leye biso panda na mo leye biso potise biso momene na mo na mabele wa onyola mikusa na bana banywe tinda winda moyo bo baba wedia jangwa na bawele jemba mabele wanyola mambo wa masu abia bisoni ntika jabia na mambo wa masu mabena teitei mio mabole alawa na mabake uri alongola muyao badiedi atate di onde kiyese na wabi babo biana bindi babole di bongo omonda mwena mwe mongo sambise na mango moya bu wane babo jongo ane di mapule babe na wa okotino boya bisonde di onyungume mwimba mongo tobo tobo na muwele benje na mutenge no ube abia bana bongo ngia na ngia mlima opulise mudimongo na dibangane mo obo soba tonjika nya yake kisende bamakusano ninu wasi ese na bwanga wasu balunge ubende senganela wa na dangwala nge ya busangi bunbunya bande di otele no tete bobenya inanye ya biembla no nyola jita ngambende tetnambia ngakwedi bwa momene sambise na mango owane bilo comedy oteba tote omilong mabu mamsodi pepele bana bongo ushola bula nyolo la bunyate mbwasoma tambula bunya ndibape bena bakobidi baula longe na bun bwindi bunya bwabu bwayabe telewinda monyo moyabu batinga mena wa poko poko punda pe badia nobusu ibende babo ndeki pepe na makala mapepe mabole ala owana iwie iselena ba ubudino musima mwawele biawa njayabu ibende mwasumwa bia owa buka kwang na je na bakusano owa bote akobana ngindi babola nemona tena usu odnala Yesu Kristo nubodi momene kajabea onyolasu ginala odise sabe poko poko otete na tumbala au bote atatan na tena ubindia. Amen.